Ini daun kunyit, ini tahu digoreng, ini minyak namanya seperempat ya. Ini garam. Ini langkok nih Garam guys. namanya garam sehat. Jadi kalian makan sehat guys. Kawan kita lagi. Aduh nakatan wala di. Berarti apa? Honda. Nggak tahu, kunci aku udah sama aku dah. Mana kunci aku? Coba dulu. Kira-kira ada santannya. Santan nih. Kepala kali kayak gini nih. Banyak kali kayak kalian. Ah ya Allah, amin ya Allah. Doa baik terkabul ya Allah. Udah saya masukin pakai tangan enggak mau deh ya Allah. Pakai sendok makannya. Ini siapa nih? Ini siapa nih? Itu nama mana ya? Waktu abang pergi ke Bagi ya. Orang kaya bisa kasih orang kaya. Mati. waktu